Pasible. Preparando el equipaje para salir. En realidad iba a coger una maldita. ¿Una? Maldita energética.
segundo. Dale, dale.
te oigo. Numerito alto en la pantalla significa que la moto se va menos. ¿Él? Yo lo tengo. ¿Oíste? Horas con... Yo creo que sí se sube, ¿no? Sí, ese se sube, hostia. Pero es saltarse un poco de... ¿Eh? A ver, si queréis ir, os espero aquí. Yo paso de cansarme. Yo ya tengo bastante con acabar la prueba. David, abrocha la bota, anda. Ah, ya subimos 2 cuestas peores que esta. Hoy. La bota. Vamos. Te voy a poner de deberes leer el manual. El próximo día te pregunto la lección. Bueno, verte algún vídeo en YouTube, No, tampoco. que es más fácil. Ah, no te preocupes, ya te grabo yo. Claro, es que ayer cuando me dice, joder, es que cogí la hierba y se me fue, pero vas sin control. No, no, lo llevo a tope, en el 1, a tope. Hostia, es que eso... Cuando te pones a subir una de esas jodidas es que no te deja hacer nada, es que no subes. Lo que, pero ¿el tuyo es regulable o es on-off? El mío tiene modos de conducción, es decir, Sí. tienes el de lluvia, el de carretera. Sí, pero no tiene, me refiero que al control de tracción. El control de tracción, si tienes un modo enduro, que lo que te hace es que te lo reduce un poco. Pero no Luego lo... tiene una pastilla que si la conectas en un cable que lleva aquí abajo, puedes activar el modo Enduro Pro. Y lo que te hace es que te deshabilita completamente el control de tracción y te deshabilita el ABS trasero, te deja el delantero. Es que cuando le pones el modo rally, que es el Pro vuestro, ya te sale en la pantalla de 1 a 9. Le vas dando a la tecla en función de lo intrusivo que quieres que sea. Claro, este no, este tiene unos niveles ya predefinidos. Por eso esta moto está también, yo voy en la mitad. Que deje correr la rueda en una subida, pero que no me... que cuando cojas Hostia, algo pero muy yo creo malo- que subes mucho mejor sin control de tracción que con control de tracción, Voy a estar un segurísimo. cuarto de depósito dentro de poco. Igual ahí al hacer la comida, Sí. el oasis. Hay un oasis en el oasis de gasolinera. Ya manché el asiento. Bien, Hostia, yo soy tú y lo cambio ya, ¿eh? ya puedo cambiar. Eso llegas a la BMW y le dices, esta moto es una mierda, mira qué sucia está. Hostia, están ya de verla, bueno, se asusta. Eso sí mola porque llegan todos con las BMWs estas las de leasing estas. Hostia, no las meten por un camino ni de coña. Yo digo, así me gusta. Digo, tú cuídamela que esa es mi futura mujer. Cuando la dejes dentro de 3 años y esté nueva, ya la cogeré yo de segunda mano de puta madre.
lado,